les garçons. Coucou. Maël, bonjour. Bonjour. Coucou Chris. Coucou. Alors, ouverture des cases. 23. Allez, c'est parti. Alors, donc on commence par Cristiano. Cristiano veut qu'on commence par lui. Alors, par quel calendrier tu veux commencer, toi? Par lui. Allez, vas-y, 23. Et pendant ce temps-là, je vais faire chercher le 23 aussi à Maël sur son calendrier Kinder. Ah, ici. Et moi, c'est Toi, t'as trouvé? Kinder Maxi. Moi, j'ai pas trouvé sur le calendrier de Maël. Lequel? Le 23. Ici. Ah oui, c'est Maël. Maël, tu veux celui-là? Alors, moi, j'ai un Kinder Maxi. Kinder Maxi dans pour les toi. Pokémon. Allez, vas-y. Qu'est-ce que tu vas avoir? Donc, pour l'instant, là, il manque que 2 Pokémon. Hein. J'ai Farfuré. Farfuré, c'est? Donc, on sait, ça sera qui pour demain. Donc, il y aura plus grande surprise. T'as ouvert lequel, chérie? Ah oui, c'est ça. On est bien le 23 aujourd'hui? Oui. Alors, t'as Farfuré, montre voir, toi. Ok. Et Maël, donc. Oh, Oh, bah c'est lui. beau. C'est lui, on dirait. Ouais. Là, la tête, elle est tout dure, mais en même temps. Comme quoi, Maël, vous voyez, au fil des ans, il arrive à reconnaître ses chiffres. C'est encore pour mettre son doigt à l'intérieur. Alors, on vous montre ça parce qu'on a ouvert un petit peu en faux fou ce matin. Ici, c'est quoi? Alors, on vous montre ce que c'est en détail. Ici, c'est un chocobon. Allez, on montre ça. Donc, on récapitule ce qu'ont eu les garçons parce qu'on a ouvert en foufou. Donc, du côté de Maël, oh là là, c'est une jolie petite poupée. C'est dur. Regarde, touche. Alors ça, c'est un petit peu dur au niveau de la tête. C'est comme une petite poupée de doigts en fait. Donc avec, ils ont fait un échange. Donc Maël aura un Kinder Bar. Du côté de Cristiano, donc il a eu un Chocobongs qui vient de grignoter. Mais porte-moi en touche avec un Kinder Maxi. Comment il s'appelle lui déjà? Farfuret. Avec Farfuret. Voilà. Porte-moi ça, c'était à moi. Ça fait Oui, vous avez fait un échange. Et voilà, donc encore une case d'ouverte pour les garçons. On se retrouve demain pour la dernière case des calendriers. N'oubliez pas de mettre un pouce bleu, abonnez-vous et à bientôt. À bientôt. Au revoir Maël. Au revoir et tout. Oui, à bientôt. Au revoir Chris. Au revoir.